Matijong achiklo niphai 27 arni, lakha 22 Sarupathar MAC constituency angkang Rongkimi along Bokajan Development Block atum pen chepatirpi ponsi Viksit Bharat Sankalp Yatra ajaimek kepaman pon. Labangso ajaimek Sarupathar VDC Chairman Silarson Rongpi ahin pensi mei chepahimphu ponlo. Bangso amei along alohi sarpo aman pen MP Horen Sing Bey chetongdunlo. Lapen alohi aman pen Health and Family Welfare Joint Director Doctor Borsing Rongpi, Doctor Dibojit Deori, BDO Manjulata Ronghangpi lapen Additional Magistrate Saiki Kesop atum chetongdunsi jaimek ardi pidunlo. Mei along Health and Family Welfare Joint Director Doctor Borsing Rongpi, BDO Manjulata Ronghangpi lapen MP Horen Sing Bey atum pen India PM Narendra Modi ahin pen keduk kelak kaduredet arat lapen kadokave aphan matha ponsi ason pen ason avarsai mate scheme lapen kachingthur asai deng ponlo. Lasi rat atum penta kachiroktok pen lahai avarsai kecho-endun aphan tebokhet Bokajan Development Block along humri iknon lapen lasonsi kaprek kaprek asai kam along tame avarsai doji. Lasi Aadhaar card, Ayushman Bharat card haihui cheselamdun rep nangji pusi klardak pen than pajirmi ponsi mei mesen pen pachun ponlo. মন্ত্ৰী ভাৰতবৰ্ষৰ অমিত শ্বাহজী অহা, আমাৰ অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী বহুতবাৰ কাৰ্বি আংলঙত আহিছে বা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ বহুত মেল মিটিং পাতিছে, কিন্তু তাৰ ভিতৰত আটাইতকৈ সান্তনা পোৱা, আটাইতকৈ ভাল পোৱা প্ৰগ্ৰাম আজি মই পাইছোঁ। কিয়নো ডাইৰেক্ট ডিপাৰ্টমেণ্টে গাঁৱত আহি ৰাইজৰ কি কি অভাৱ অভিযোগ আছে, সেই অভাৱ অভিযোগবোৰ দূৰ কৰিবৰ কাৰণে স্বয়ং অফিচাৰবিলাকে ইয়াত আহি গাঁৱৰ ৰাইজৰ সন্মুখত থিয় দিছে। গতিকে এই বিকশিত ভাৰত সংকল্প যাত্ৰা সফল ৰূপায়ণ যাতে কাৰ্বি আংলঙত হয়, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙত হয়, ডিমা হাছাওত হয়, তাৰ বাবে মই সহযোগ দিম আহিবলগীয়া দিনবোৰত। Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.